بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam. Mga palanggungan sing kami, alhamdulillah, inisap kita niyo ha jaman na to ini. Waktu sin amin programa sing kita niyo, dahil di ha Islam TV, di Dawal Islam, ha Sky Cable Channel 50. Amoy in kabiaksahan sing kita niyo, lang ta sarta ha programa, amoy in pagtawahon sin kami, paay na taghabon. Harap niyo na pakain. Pangasugurin ng Allah subhanahu wa ta'ala, sa kaula-ula ini katan, amoy kita niyo in muna mag-asugo sin ginawaran na to. Bang na to harap na pakain. Tihon na to marayaw, in kita niyo, in puunan dahil Allah ta'ala, na way hadjarapat magbing kita paamoy in ini paawon kato, nagpapanjari kato taniyo. So beto, amin mo kita niyo madtukan niya, amin wala nakabutas din doon ha amoy ini aturan kabayaan niya atawa sara piyanaog niya pa pamhu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amoy ito naman jari in pangadyan na to limabay, amoy lang tatimubtub kita niyo dahil di ha amin sa kira-kila waktu ini, doon na kita niyo ha amin pagtawahon lang ta at-talaq. At niya in at-talaq na amo na in pag-iyanon sin kita, pagbutas sin usog iban babae, amin naon hantara nila in pagtiyaon haturan sara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Namisan pabihad to, ruhal ko na in kapatot pa amoy in ini pindua ko ini, Sheikh Alim Nading, amoy in long ta asupaya isa biya mga makapanalam salam kato tanipatan waktu ini palitapagod. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalus salati wa atamut taslimi ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi adkhilni mudkhala sidq wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Thumma amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. So alhamdulillah mga palangwan sing kami barhumat amuin yan lang ta pamaywaisen sila imaalok sarta timatayhog kamo iban simbol ko kalasahan Sheikh Zakaria Muhammad. Alhamdulillah mga palangwan ha kami Islam in kita niyo haruman ini na sumugpat na isab sinamuin lang ta pangadjian sing kami di mabay kapaliharan sinamuin lang ta pagpiaong katuan na pagula-hula. So alhamdulillah biyayaon miyabot na isab kami lang ta paamuin mawdo amuin lang ta na parsugpatan man to pamon pag nikah pagpiaon sab na mahawain mawdo tay ni katuan na sabab na lang ta magtagdan ng panagdan sampay lang ta man to amuin katan sinaon ala ka madto paamon pagtaon nikah na inshallah subhanahu wa ta'ala bi dagbos dakay rayo sing kami iban sabuton long ta di ha waktu sing kami amuin long ta ha program na mo pain naton habon. So alhamdulillah sabat singgo ko kalasahan in kami haruman ini lumaton na mali pa amuin mawdu long na at-talaq. In at-talaq amo na long katon na long na pagbutas. In ini kamumuhan pagkaruan ta katuan sa masayang kabtangan kaibanan long na magbugit. Alapon magbungit mga palanguna ka may Islam biya nagbus bukod mato. Katuan ha hipagdihil tama na sintalak. Sabay magbungit din biya nagbus na manghibugit. May mga basura katuan ha. Basura.
Naarapon in manusia, namo ko ni pagbugit. Bayad to. Di pa naman lang tasyara sintuhan. Oo. In jari day sa aming pagbuhit ka to. Na ito na magbutas. Butas. Bang mga paamuhon, in pagbutas ini veragos na maghansol sa inyong pangatayan ka to. Amo na. Hanggang na in pagbutas, mga palawan na may Islam, ayaw ini veragos, easy yung si manusia. Amo na. Oo. Jaro na dyan sinaga, mamang sa paway veragos, way ito lian. Way naruga ing lawang tabya mga sawawan, duga ing hikasob sin problema, amar kumanin na muna ito magbutas. Mandi, ini ni last option na way nagkatuang pamon. Last option na mga palangan may Islam yung pagbutas. At niya labi na marayaw yung magbutas, dahil siya magambo. Dahil si magamuo. Bang amor ko man pangatod sing kamatauran, lagi na mundo abakas nagitiyaon niya, ang pangatod nila, in pagbutas nila, ika-resolution, hakamudaratan, na pa sila magtulong tapa amuin magbutas. Arapon mang, on patud way, katuan, Kamo na. kapag hambuok maraya o ta maon pagkasila sa maningkatin na mundo na long ta palayan-layan mo na pagkatuan na naghambog. naghambog beto. So mga palangwa na kami Islam in long ta muna sa butol sing kami paliharan sin talak di lang ta nakatuan maana katuan among tarifan sin pagdahon talak. So diya ini mga palangwa na kami Islam kawaon taon ni pagtaon talak in mga ulama ul fiqh kundi lang nila definition in katansin mo lang itong istilahat katuan na aon biya mga lang takabtangan amon manunjogi pa mga syara ini aon tuod definition makna ipagdihil si mga sila mga ulama muna kaya bay tadi kitab ini long na intalaq pagtawon huwa hillu rabitati zawaj bilaqdin sarihin ka anti talikun aw kinayatin ma'aniyatin ka idhabi ila ahlik in ta'rifan long sin talaq huwa hillu rabitati zawaj bilaqdin sarih amoy in pamuklase sin parvagkutan sin pagtiyaon hakabtangan matampal kabtangan matampal maluhay pahamon iwan kahatihan sinamuin lang ta makarungog sin kabtangan katuan so amoy yan tulong ni mana sin talak hati niya pagpuklasi sinamuin parvagkutan sin pagtiyaon labay rin nga amuin kabtangan matampal biya na dihirang kita ng sampol dihay na nagkaanan biya email na mukmano siya ato ang usog mon pasawan niya lang niya ka-anti talik lang na ini kawin lang na bukit na katuan biutasan na ini kawin lang na biutasan na aw kinayatin ato biya nagbus kabtangan biya bukon siya direct katuan na paandig hadjak paandig sa ini ni maghajat suway takaniyat isab. Baging kabtangan paandig biya bukon siya tiyuman katuan bukon tiyuman imbisara maghajat siya suway niyat lang na maaniyatihi biya sinamon siya sartan na sin niyat ni naginya lang na idhabi ila ahlik lang sin ba namon pasawa kadto na makulong na papamili mo kadto na ka papamilya mo uwi na ka madtupa mga maas tayo manghod mo. So yung kaptangan niya yan to, bukod siya direct email nung nabiyugit tanakaw at biyutasan tanakaw. Sa yung kaptangan niya to, maghajat lang si mga ulama, so yaon niyat. Bang miyamakad in niyat, inagin niya, kadto na ka, uwi na ka, papamili mo, maas tayo manghod mo, sa ata in niyat niya, bugit, in niya tumabilang, bugit. Nakakatuan. So amo yan to, in din mga taarifan, mga palangwan na kama Islam, sin pagtahon talak. So biyayon mga pamanos na mali kita pahukuman insyaallah taala hilin ko ha mo karasahan ina mo hukuman sin pagbutas. At niya in pagtiyaon lang ta paghambuok sin dua usog iban sin babae aturan sara sin Allah subhanahu wa taala sarta pagpugkuyag sin aso kampung dengan sipak pansipak damikian day sab bangsa pa mamaaw ning pagbutas na subay day sab pagkugkuyag inamuin kakitaan dengan sipak-pansipak sabab in pagbutas sa aturan sara sin Allah subhanahu wa ta'ala inyan na biyabay takato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam inna abghadul halal ila Allah at-talaq amuna in biya mga kabunsihan sin Allah ta'ala rin nga mga hialal niya amuna in pagbutas sin usog ibang sin babae sabab inyad to pagbugto sin
pagkasila sa sindwa magtiaon. Narik mabayin Allah Ta'ala si maaon ha antara sin manusia in bugto unin pagkasila sa Pagbulak. pagbulak sindwa. Na sa pabento bang wayron da para sa babanda kula. Amin biya na sinakikain na yato. Labi na maraming magbutas dahil sinaghambo. Jerry sensara sa sumakawa yato miya makad inbun si sin Allah Ta'ala. Kita tahu yan. Na inyad to, suway yato rin gaan-gaanon sin manusia in parkala bihat to. Naroon na hindi biya katutan niyo in hukuman. Lang niya, wa hukmuhu at-talaku mubahun li rab'id darar an ahadid zawjain. Hati niya, jiyari siya, mubahin hukuman niya. Bang mayan in parkala sin pagbutas, hikaangkat sin ini mudarat, kahambok deng haruah, usog na kaatawa babae na. At ini asawa at tawabana. Doon haon. Habang mayan, wayroon mudarat, dumatong doon, hahambok din ha, duwa itong. Kanabiyata na mo, in pagbutas, subayra, iban, ini, tulos ikhlas, kabayaan sindua, maaon yung pagbutas sa antara nila. Bihat din. Bukod na mukad dyan Bukod na mukad dyan. inamok di mabaya. Amo na. At ina, bihat din namin aturan niya. Sa biyata doon, ini sin Allah subhanahu wa ta'ala lang niya, at talaku marratani paimsakun bima'rufin aw tasrihun biihsan. Hatungod lang niya si pagbutas, sinusog iban si babae, haturan sara sin Allah subhanahu wa ta'ala, makarwara. Makarwara. Dua rin pagbutas. At niya makarwa siya, maaun antara nila pagbutas, Pagbutas. paghikatuyad to, di na sila manjari mahambu. Manambok magbalik. Subay na in babae, makawanarukaing. Apa. Babae rin siya butil. Subay na yung babae makapanarukaing. Biya simpagbanan niya sa aming panagnaan banan niya. Salta, kabutasan siya sin, banan niya amin ikarwa. Biya day sab simpagbutas sinamo in banan niya panagnaan. Ampayad tuman jari siya balikan sin banan niya panagnaan. Bang siya mabaya. Bang siya mabaya. Ibiha. Amot tin uno niya. Na labi-labi na bang sa upama magbutas aun doon haon ini kia bibiin bihan antara lang taha amin dua sila biya si mga anak pila-pila na anak na way rapat misan siya pa man nagbutas na inusugiban si babae aun da kapatut pa kaniya amin magini paruliha amin anak nila silo yung kapatut sinusugiban babae doon na yan but di siya jumato yung bata-bata bang bukon din nga para sa baban si paghambuk nila kamo asabi ito yung kapatut sinusug doon anak niya iban sing kapatut sing babae doon anak niya, iyaon masi-masi gimakantong antara sin sila dua. Inangin kahala. So rin katuan onjan kaan. Onjan kaan. Pagbutas. Makarwara. Makarwara. At talaku maratan. Makarwara. Oh. So banglaw niya maabot ini hikarwayat to, law niya doon hayaon paimsakun bima'ruf. Magpikilan na inusog, bang niya hati niya tutukan na inasawa niya rin niya na ini butasan. Aw taslihun bi ihsan. Amin magbutas sa sumakawa hamarayaw. Hamarayaw. Di bukod na amin mahinang pagpuntara sindua sila muna salta malapay na ini aso kampung nila ringhan si pagpansipak. Bukod ini bunok bantay ni in pagbutas sin usog iban sin babae. So nasabak mo kaya natan naghambog sila nagkukugkuya Na kukugkuya. kanya. Magbutas suwere sa nagkukugkuya. nagkukugkuya. Bihad to. Na imaksud dito at hasupaya ri malawa im pagkasila sa labi-labi na bang aon anak amuin lang tamaaon im pagbutas masikas kasi honda sin family ringhan si pagpansipak intungod pa aming bata-bata yaon iban na si mga sila bangkar na labi marayaw na im magbutas din sin nagambo Iwan katon magkita iwan sila magkita iwan si mga piyamikitan niya. At hindi makasip sila. iban sila tuod dua Iwan sila. amin dua sila amin ini usog iban sin babae na manjari sila magkati-hati yan nabiyan din na yung kahalan yung mga anak tayo. Sabi pagbutas nila alam karayawan. Alam karayawan. Oh, iban di ito manjari mahinangpit na Hindi biyan. man dyan minampit na. Oh. Iban bang sa pa mapikil nila maghambuk masipaon ini. Pasal muna ron hayaon in pagbutas lang ni makarwara. Magkarwa. Bang sila maghambuk hikatuniya na rin na ito manjari. Oh, nabiyan to. Naramik yan biyata sin Allah subhanahu wa ta'ala ron ini amoy ini harap tod para Rasul sallallahu alaihi wasallam in panawag-tawag lang nga ya ayuhan nabi
idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihin. Oh. Ya kaulong niya Nabi sin Allah subhanahu wa ta'ala bangsa upama amin mapikil doon hayan bat subay awnon in pagbutas ha mga kababaihan niyo na subay in pagbutas niya awn idda. Di man jariyad to amoy in wayroon. At niya tiap-tiap maawn in talak awn siya idda. At minsan na panagnaan pasin pagbutas siya to awn da idda. Correct. Sa sumakawa ding ha mga ini idda sin pag ini butas panagnaan nito di man jari magbutas sila ini sambil baywihan. Suway sila roon masi-masi. Maita hasupaya karihilan sila waktu kalau mapikil nila yung mga jimatuyad to pagsusuat pagsusunan nila law niya lawi marayon naghambok labi na bang mga taganak. Correct. Sa babikaso sa si mga anak yung mga yadto. Biya na sini pag sambat na mo hamang nga sila amin magbubutas na in anak niyo mailo. Mailo tuod yung mga kaanakan. Bang magbutasin, maas, ha, amuyin, labi-labi na bang yung mga bata-bata, sibi-sibi pa. Bihad to. Na doon haon lang niya subay tuod aon idda. Sabab in idda yan to, amuyin hasupaya, mahinang sabab, sin pagtagad haamuyin, dua magtiyaon kalumapikil nila amuyin maghambok magbalik. Nabihad namin biya mga ini panghindo kato tanyusin ini Allah subhanahu wa ta'ala hatungod sinyan. Sarta lang niya وقد يجب الطلاق إذا كان ما يلحق أحد الزوجين من الضرر ولا يرفع إلا به. Sarta mawajib ini pagbutas bangsaw pa maingkaawnan doon haon launta aun na jumatu mudarat hahambok ding harwa usog na ka atawa babae na. Ha? Kama annahu qad yahrum. Iban damikyan da isab hiyaram da isab in tungod sim pagbutas hiyaram ida kana yunhaqu bi ahdi zawjain dararan. Bangsaw pa ma aun jumaturain doon mudarat walam yalhaqu manfaatan tafuqu dhalika ad-darar aw tusawi. Bangsaw pa ma inamoy ini mudarat ya on ta amuin ini ibutang ta in amin darar jumatu ya on ta wayron nakabaakan duwaing sabab sinamuin ini labi marayaw hika kuan niya tawasibo niya rihan hika tabon sinamin darar yadto. Muna wa yushhadu lil awwali qawluhu wa yashhadu lil awwali qawluhu lilladhi shaka ilayhi bada amraatihi talliqha. At ini abi sinamin nabuk panagnaan nito siya bunta na kaunayad to hatungod sinamuin wajib ini diaktun sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sebab on na mudarat cuma tuha hambuk bihan long niya butasin na long niya in asawam. Ang pain hikarwa damikian syahid dun haon hamin hikarwa long niya ayyumam ra'atin sa'alat zawjaha at-talaqa fi ghairi ba'sin paharamun alaiha raihatul jannah. Hati niya darar da isab amin babae na ngayok butas hawirun para sa baban uno-uno asabab yadto inyaon launta hiyaram hatungod sin babae sabab biyata sin Rasul in babae mangayok butas hapanan niya wayron ini pun sabab di siya misan makahamot sulka. Hati niya hiyaram kaniyang sulka. Hiyaram kaniyang sulka. Hati niya sa kaula in babae yaon hiyaram kaniya mangayok sumukat hapanan niya sin pagbutas. Awayroon biya mga parsababan dakula. Biya si mga pag-abugho wayroon pamisan ini natanto in kasabunalan niya. Habok yan to bukon marayaw. Dahil mga ini di majato ba? Ini kanalim di mo jato yung mga ini. Akahalan si mga kita. Auto diyan ba? Nabi ayat to. Amad to rin mga hiyalian sin sarakato. Mankari in mga pagtiyaon aun siya rukun. Yan na kati sabuton tayo mga rukunin. So alhamdulillah, so diyan ni katuan biya na nakuan mo hindo undong tabiya. Napaham ko rin di. Law na aun waktu mawajib yung pagbutas
ang waktu maharam yung Bahala ng pagbutas. pagbutas. So, So mawajib yung pagbutas, bang sopama, wayo na tudli-lian, wayo na solusyon duga ini, hikarayaw, harwa ini, amon nabubutok amin suway butason. Isuway butason, atin nga suway na magbutas. Wajib yung magbutas. Wajib na. Sa padagkalan mo sila rin panaghambuo, na mauning kamudaratan. Ang kimo. So, kaya wajib in pagbutas hantasin sila. Sabi na, amoy kung solusyon mabutas sila. Ada ka lang sila mabutas na biya sila kaya ikan tunok ka. Biya to. Bang sila na ang buok, biya sila sinamon dialagsa. Amo na. Kitok lang, biya to kagi. So, biya na sablaw na sinamon haram, kaharam kanila. Bang so pa in pagbuhit ini, ato in pagbutas, wayron mo pa at hikarihil, hamok din kanila. At tawaswo sila karwa katwa na. Bang so pa mahikamudarat in pagbutas na ayaw, haram yung pagbutas. Biya to katwa na, besin sabot mo kain na, natin na hadis Nabi Sallam, amuin babae, mangayo, mikibukit pamanan niya, sinwayron pun sabab, nang sinabi, paharamon alayha raihatul jannah. Atin niya, haram kan niya, in amun, hamot sinsurga. Meaning, dito siya magkasuod. Palam sinsurga. Sabab, hindi magkahamot, meaning, hindi magkasuod. Amo yan, to kagit. Atin niya, atakala, aon dito kamudaratan, nagpabutas siya, sa inasawa niya katuan, atakala, ay banan niya kumanginhal. Sa masusa, sampay aon tug katuan makausugan, amon di may ngat magdasin problema, sampay magpakamatay kayo banan. Gatahan na yan. Atin niya mudarat na ko. Mudarat na kula. So, wajib, in hukuman sin pagbutas, bang sopama solution yan sin maon in long tamaying kamudaratan. Haram da isab, bang sopama biyaragbus, di kamudarat. Sibo da kanila ruwa, at wamok din kanila ruwa. Biyan to kage. So, lumatong kita katuan pa arkan. So, riya ini mga palang na kames na maon rukun niya. Aon na isang rukun. Biyasin sa bayan, taga-rukun. Ini taga-rukun na isang. Hati napapakan ba ini mahugot? Biyan to katuan. Nalang na arkano, litalaki salasatu arkanin. Napaniharan sin pagbutas, aon to rukun na sabot sin syara. Katuan? Sabutun tapanagdan ako. Laong naswain rukun yaon. Bang yaon yung rukun ini, ang pamanjari, pagbutas. Katuan? Muna mo dalo, az-zawj al-mukallaf. Hati na bana. Bana, amuin siya responsible to. Mohon pasawa. Hati na responsible husband ba niya katuan? Amuin in bana, siya mukallaf. Amo in tungod sin pagpapabutas. Mukallaf siya. Artinya, siya responsible katuan. Bukun ama sin bana, in mamutasi, haasawa sin anak niya. Katuan, siya responsible. Amo in bana yaon. Ang sabi ito, diyan na, palay sa ligay zawod, anyo kaatalakan. Artinya, wayroon hak, atau wayroon kapatut. Wayroon kapatut, sin bukun bana, inamuin magpadasuda sin pagbutas. Katuan? At hindi siya manjari mamutasi in bukun bana haruan ng titiyaw. Amura in bana in mapatut mamutasi paasawa niya. Siya in takapatut bagatuan, sila kapatut. Dan hay ni nasabot si Nabi sallallahu alaihi wasallam biqaulihi sallallahu alaihi wasallam innamat talaqu liman akhadha bis-saq. Law si Nabi sallallahu alaihi wasallam amura in mabista pag butas atau wataka kapatut mamutasi amunain liman akhada bisak amuin tao long tabiak mga siya in nakagunggong sin bitis katuan. Ayan to kay ni. Hati ni nakagunggong sin bitis sinasawa amurin bana. Amurin bana. Hati niya diha ini bang tapahamon mga palawan na Islam amurain bana in aon kapatut mamutasi paasawa niya. Arapon in bukun bana. Sabi katuan na habang sa taon tuod makamaasan, mamaya sila hilatan sa Allah Ta'ala, aon din kanila, amin magpanghupit ba katuan? Kamo na to. Hupitanin anak biyain sukat na nila kabayanin na asawa sa namon anak nila, bukon napi nila, sa baon to napi nila para anak nila, manjarin anak nila usog, nagkaasawa pa bukon kabayaan nila, nahupitan. Hupitanin amuin anak, law na anak, inasawa man, biyain. Sampai mapapagbutas. Katuan. Ang waktu siya pa mamutas eh. Kaya ito. Narihay ni, nasabot panagnaan, dahil hamarukon sin pagbutas, at inaswa ito usog, amuin ba na, inamuin lang ta mamutasi. Wayroon kapatut, sin bukon ba na mamutasi asawa niya. So, amuin ito mga panahon ng Islam.
Kama anad zawja idza lam yakun aqilan baligan mukhtaran ghayru mukrah. La yaqa'u minhu talaq. Okay. Biada lang masinamuin lang tayo in bana isam. In bana ini hati niya wayron biya nagbus bukong marawin nakal niya kung siya sayo. Katuan. Kulang-kulang inakkal simbana atau wala pa miyabot balig katuan na bukong pasamputin pangumulan immature ba siya ini? Biad to. Biadto. Misan malasim pangumulan sa tumawa kay naksa. Sa inakal biya nagbus. Wala pa si masangput. Awan waktu biya nagbus, di siya makakontrol katuan na pagbayaan pa siya. Pagbayaan pa siya. Sa alta biya nagbus, nalungos siya katuan. Nalungos siya lang na ipabugit ka niya. Na inyad tumapalawasan, laya ka uminyo talak, di jumato in pagbutas ka na, di adto hati niya mabilang butas biya to. Sina mo in long ta usog na mutas siya asawa na sin bukon siya long sin sayo niya. So amoy ato imbiya mga katuan kaya pahamang kumano ito riha mo yan. Likauli sallallahu alaihi wasallam hasabda si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rufi al-qalamu an thalasa. Ya angkat dong na in ballpen atau kan pensil atau kalam nung sinasina katuan. Ya angkat di ipagdukot, ipag-record si mga malaikat katuan pag-recordan. Iyan ang pagsusulat nila. Di hato halin, hato manusia. Isyu naman, anin naim hatta yastaykid. Hataw natutog. Bangintaw natutog, nakahinang pardusan pa Allah Ta'ala. Halaw siya natutog. Biya mga laong tanamungmong siya katuan, ano natutog, nang damat ba ini? At tawagan, bigla timindog, siyuntok na inaraig niya, nablaka inaraig niya. Sa halong katuran siya, nandamat siya. Inyad to di mabilang dosa niya katuan. Di hisulat ka niya pardusan. Sabay, kung siya naman sinsayo niya. Kung siya naman sinsayo niya. Hingga man siya makabati na, pagbati niya, alam sayo na siya, hinangon niya naman masin, langgal sara, narito isulat na kanya. Arapon, hawak to siya natutog, nang damat siya, namumung siya, tabi yung naningad-dingad, halong katuran, di yan tumabilang pardusan niya, karna bukon siya alam sinsayo niya. Ikarwa lang si Nabi sallallahu alaihi wasallam ya angkat day sabi na mo lang tayo pagsusulat sin kangian ni masing karaywan angkat to aning karaywan masulat ba katuan ito kangian na dyan kangian law na anin sabi hatta yahtalim amin bata-bata pa wala pa si mangput in pangumulan niya bangin bata-bata yan nakahinang pardusahan biya si mga laong ta bukon pa akil balik bata-bata pa siya bata-bata pa ayroon na kasupa maon na tud ni atawa aon na kaya asakan na sintubig piyaso katuan pa si bata-bata pa siya di ito isulat ka na pardusahan niya atawa laong ta timinggal siya sa bahayang isa mura pa sa kaya wajiban katuan inyato di isulat ka niya kangian hatta yahtalimin gamang siya laong ta sumampot na. Ipagyahtan ni manakainom. Pati manang simampot na. Aon nakakita mo rin kanya alamat in siya lang tasumul na. Tawagan budjang na. Hikatulong si Nabi sallallahu alaihi wasallam majnun hatta yakil. Dahil ha tao amon nalawa inak dupang-dupang na katuan majnun din. Dupang-dupang bang indupang-dupang niyaon nakahinang sinkangian langgar sa patuhan Rabbul Alamin pasasi narupang na siya narupang siya di sulat kanya kangian bang maning pagkarupang kanya kari asali at sakit katuan bukon amon laong tanarupang siya karnasin amo parkala ini sabi na to kung tidur pardusan niya katuan amon so pamataka akal sa leson ne nakal niya sin parkala hiyaram sin Allah subhanahu wa ta'ala arapon sabutin ni amin tao narupang law na sakit sampai biadang bus kimangi impikilan niya eto ampas na nagahinang pardusan timinggal siya sa bahayang atau walau tabi mga himina sa simparkala amoy ni kamudra sa pagkahin niya di sulat kaniya kangian hatta yakil hingga mamabalik na akal niya mga nabalik akal niya na kawajiban sa nabarik si mga piawajib sa Allah Ta'ala doon na hisulat kaniya bang supa manakahinang pardusan ang pasulatun kaniya arapo bang way sa buong nakal niya di siya sulatun hatinya darbar dosa patuhan na bulan namin. Demikian inapusan baita si Nabi sallallahu alaihi wasallam tungod diha ini. Law na rufi'a an ummati al-khata' wa nisyan wa mastukrihu alai. Law si Nabi sallallahu alaihi wasallam rufi'a an ummati al-khata'. Biarag bus diri lang sin Allah Ta'ala consideration beri katuan. In ummat ko
Daing ha mga kasaan nagkahinang nila. Iwan sin nalupa sila. Iwan sin nalungbo sila na kahinang sin lang kasara patuhan na bulan. Apabila kau nasa atawa kan nalupa, biasa nagsambahayang sopa masambahayang, miyawot na in waktu, pag-us kaya lupahan mo in waktu zuhur, kaya sayuhan mo soy na waktu asar, hawak to ito kaya lupahan wala mo na tunay, di isulat kayo mo pardusahan po Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan to, ha? Iwan sin nalupa kau, ilaw ta, sampay sin mo nalunggo kau sinahal mo. Inyad to, nalugos kau, nalugos, amon bukod mo tiyon ka to, sa nalugos kau sin situation. So inyad to, ilaw ta, ampay suwat ka mo kaniyan. So dito ha, itong mga panong nakama Islam, amo yan to, in panag na anding mga rukun, sin amo in lang tatalak, ang sa pagbutas, suway hati niya amo in usog tuod, amo in mukallaf, in makajari, ilaw ta mamutasi, maun pa, asawa niya. So ikarwa ka to. In, paano mo na, in tungod pa amin pagyanon, usog, bukalap, amoy in kiyawa di bansin sara. Kiyawa sara. Sabab bang siya, ini bukod mukalap, way siya kiyawa di bansin sara. So, imbita doon ini tungod pa pagkala, ini, dahil Allah subhanahu wa ta'ala, amo hindi nihipasulat ang mga malaikat, in isiw-siw na usog, kiyugdan sinamin mga sipat na sabutin. Sabutin to. Kahalan ini. So damikian bukod sa diya sulat bangsa pa madi matuin hinang niya di siya kogdanan hukuman di hababaw singgun ini at iniri siya manjari ibut ang iraso alam jil iban di siya kogdanan sing kisas yung mga bihato amin lang ta ibut ang tain hambuk usugyaon ini bukod pa siya akil bali na inyad to lang ta yadto na nasabot yung mga dalil kataan di siya to manjari lang ta ini hiutang palom sinjil ka atawa long tamisan siya nakamula inya to di siya ini butangan sing kisas di butangin had mong di butangin had kaniya sabab muna nahinang niya to wirun pangirab niya bukod siya long salot sayo sabab biya siya namin long niya natutug subay ni siya makabati at tinabangin tao maka ini pasik sin ununo biya mga sinapang yaon pagubos siya to nakakugdan pamano siya na inya to di siya kugdan ng sinamin di sa may lang kisas kalo imay na nga jarito na diat magdiat bihat amot tin biya mga deng mga hikakanap ko sa inamin lang ta ini tiyukila doon ni sinsara hatungod sin amoy hindi hisulat sin Allah Ta'ala haipon namin mahinang niya wala ni pekturan. Kaya lupahan niya na ka atawa yung mga yato biada sim bata-bata pawihan way roon pa panayon niya. Atawa nalugos siya katuan. Atawa nalugos siya. Inalugos siya katuan beso pa mga penumon siya ala. Amon siya ngal siya pasabyo buwan sila na sa mood niya. Nabihat ito kanton niya. Na inhikaruan niya doon na iniring ha mga laungta ini rukun. Rukun hikarua. Az-zawja tinitungod pa babae sa التي تربطها بالزوج المطلق رابطة الزواج حقيقة hatinya in babae amin doon ha amin parsugpatan naon hantara niya iban sin usog yaon amin namuhit kaniya tawa namutasi kaniya sa sumagawain usog yaon amoy in mahugot in parsugpatan amo to din banan niya sa kaularon haon biasin bietaan kita tungod paparkala bang dugaing in magino-ino sin parkala sin amin dua sila inyad tuway ron kapatot isiyo-siyo na sibo da ka ina sin ini babae atawa ina sin usog atawa uno-uno supaya sa jamaon hantara nila in pagbutas ito bukon ding ha amin ini tulos ikhlas lang ta sinamin dua abok dahil hasil sila magtiyaon na inyaduri tayo maon. Dahil nga dalil beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam lang niya la nadara libni Adam fi ma la yamlik. Di mabista in pagnazar sin anak kapu Adam haamin bukon siya in tagmili. Bukon kaniya, bukon siya in tagdapo. So, di ito mabista. Sabi na siya? No. Laong niya ron haon, wala itqa lahu pima la yamlik. Amoy in mahardi kaon niya, in hambuk ipon, simukon siya tag-ipon. Di dato. So, biya sinamin sa kaulaw la, in amin pamuta si hababa iyaon, simbukon siya tag-asawa. Di ato kog dalang biya.
La kalahupi malayang Okay. di makapamutas in hambuk siyo na hamin bukon siya tagasawa. At ina po siya tagasawa. Bukon siya tagasawa. Naamon din kahaupuan niya. At ina misan pa ama niya kato. Misan pa ama niya, misan siyo. Di man jari ito. Subay rato damoy in usog. Magtubiyan. Na ini hambuk din nga mga ika ini kisa na to sin kahalan. Baran ko. Aun di matong mantu kamo mantubihan. Ini dua babae ban hambuk usog. Naman jari pagdatong bihan, imo na muna namungat simbisara. Lang niya in parkala ini na di na maaunin biya mga kasulutan, bang di maaunin pagbutas. Suway lang ni maaunin pagbutas. Isyo na misa ito ba? Amin biya malaas-laas na yan. Babae. Babae. Nalang kunin parkala. Lang niya di na ba kita magini dakay ray si mga kataan pakaradyaan siya, makasipog na hadya. Ito na sadyain biya mga ini subay maawon. At hiyaw po niya na. Hiyaw po niya na hadya. Nalang kuriha sara ini pagkakamumiyari, nari saan lang ko makarihil hukuman, bang di kaingatan, bang unin parsawa ba? Parsawa ba? Unin sawa. Subay hibay tayo mga yadto na biyato na jabalong niya in kuan at ini di maawin kasulutan, bang ini di maawin pagbutas. Nalang ko muna, mga subo na ako isa muna, bang manjali ka niya. Nalang niya manjali na isa. Asubon ta kamulong ko, hisiyo inamin nagtiyaon ini. Ikaw long ko, iwan sinusog ini, atawa, may takamantuo ka mo. Nalang niya, anak ko saan lang niya, dua sila lang niya magtiyaw. At anak niya nusog. Anak niya in babae. In babae. Anak niya in babae. Anak ko lang niya in babae yan, iwan usog yan na ugangan ko. Na di na ko lang niya mabaya. Along, kumukun mo siya, ini iba na. Long niyo, ako lang niya, ugangan niya. Bang lang kumanjari, ando, naigna ka man ito. Piyaig ko namin nito. Inamoy babae, may malas-las na. Igna ko lang kumantura, ko na sila magbisara karo. Na pag-ignara, doon niya subo ko na karo-aro, alam ko anong biyag kaluhan niyo. Na namayta na karo-aro abihan, way kami lang na nagkalo. Uy lang ko na, namayta ini, miyari ka mo pa, nalang nilukos kami inalong simbabae. Bihan. Namayta sabihin na mo naglukos kayo mo. Nang da-long niya ha, ba na ko. Na, lang ko na biya din, in kwan niyo yan. At ini, mabaya na kami si magbutas. Lang niya di. Basan naglalasa kami nilang. Na, lang ko bihad to. Natiyawag ko na yung mas babae. Kaya ka ko na biya. Lang ko. Kaya nga tamarulong ko hinang mo bang ano. Lang niya, ano yan, tutuan. Nalang ko na hupit ka. Makatatas dalong nakaulong ko sumud pa lang sinar ka. Iyan ko to, tuwan ko na magtuwi. Alam niyo di, tuwan may tato na hinang bihad to. Nalang ko naglalasa yung mga anak mo, may tako nanudsud yung parkala nila. Papagbutason mo sila bihad. In parkala mo iwan si nini banan niya, sabihin niyo paghatihan. Bukon ka magtuwi-tuwi, papagbutason mo yung mga kwan. Bukon sa siya pagbutasin. Bukon na, uwas ito na. Nalang ni magsukulong niya tuwan. Ini wala ko lang kaingatan niya. Ito yung mga kwan nito ka. Na alhamdulillah, ati niya, siya, halawang kaawam na isa, nakahati siya sa mga parkala ito, na ati niya, pektaw batan niya yung mga yan. Alhamdulillah. Kapit na si Karong. Amba na, naamoy at yun din ang mga hinihika pagsuy-suysing kami biha. Amon, ito lang, tain namin rukun, hikarwa, nahikato. So, amoy ito mga panahon na kami sa hikato rukun, sila mo lang talak, atau kang pagbutas. Law na al-laqdu dalu ala talak. Sarihan kana aw kinayatan. In hikaturukon amo na in kabtangan atawa himumungan hinalaungan katuan atawa lapal amo in manunjuki mon papagbutas sibo da in kaunan sin kabtangan niya yan matampal kapahaman amo di mo na asumuhon di na ko yan patarang ako ng kabtangan mo sa matarang na kabtangan kabtangan pagbutas atawa siwo da in kaunan niya singkap dengan matampal atawa kan kinaya amin paandigan siya wayo on direct wala tiyuman nuno wala tiyum lang makatuan bukun tum lang ina mong kabtangan piyakuan niya fanniyatu wahduha biduni talappudi bitalak la takfi arapon lang na inniyat amo in isa-isa niya niyat hadja
wayroon niya kading kabtangan, kabtangan sin pagbutas, di lang na mamarahi. Wala tutallak bihad zawja. Di mabutas atawa kan di kabutasan inamoy asawa niya. Asawa niya. Bangso pa maniyat niya, dilo na nakaniat siya ng hibugit niya, atau hibutasan niya na asawa niya. Haniat sa wayrong kabtangan niya, kabtang niya, inyat to mga palang nakakama Islam, di mabilang bukit. Ako tadi mo, butas. Amo yan to. Sa baita, Nabi sallallahu alaihi wasallam nagsabdalaw niya, Inna Allah tazawaja li ummati amma hadasat bihi anfusuha, ma lam yatakallamu aw ya'malu bihi. Diha ini. Lalu si Nabi sallallahu alaihi wasallam bunal to din Allah subhanahu wa ta'ala, miya maap niya ha umatko. Miya maap niya ha umatko in uno na amoy in nahuna-huna singin hawabalan niya. Nakatuan? Nahuna-una singin hawabalan na. Misan pa nahuna niya. So pa, malaw na huna-una, hibugit niya na. Ato abutasan niya na. Bang mayan lang si Nabi sallallahu alaihi wasallam wala na kaya kabtang. Iban wala na kaya ang gauta anin na niya iban sinamuno tanang una-una. So bang hat huna-huna mga palawon nakaka Islam nakauna nakabutasan min asawa mo di mabilang butas. So magawa bang kabtangan iban niat niyakan simo daing kabtangan mo matampal kapahaman di na asubuhon bang uni mana si bisara mo atawa kan paandi ka dyan kabtangan mo sa niya magad niat mo pagbutas inya tumabilang butas sabang hat niat hadja di at tumabilang butas damikyan ing kabtangan bang ing kabtangan sa matampal nga katuan matampal misan po wala niat tumiyakan inya tumabilang na siya butas at niya in pagbutas bang siya kaya kabtang di siya mahinang langog-langog. Di mahinang langog-langog. Tayo maun in namun niya to. Bistahan hato karena kaya kabtang niya. Iwan na hinang niya. Nahinang niya. So nagkakadindua hinang iwan kabtangan. Iwan sing kabtangan. Inya to lang tamisan inya to wala nakasud doon. Inya to waka atala. Waka atala. At inya to in pagbutas. Amin pagbutas ito. Karena kamatauran si mga kaulamaan amun pagpaanib ka to tanyo di manjari lang niya mahinang bakay-bakay inamoy in sumukat yung babae bukitan na ba ako at walong sinusog bang siya ang mga di kaamuhan ibukit ta sa kawayan di yan to manjari dahil mga kabtangan ini lang ta di manjari haamin antara sinusugi bang siya correct katuan labi nawa amun imyan to din usubed ko namun daling kita katuan intungod sinamon lang ta naguhula-hula ini. Usog iman simbabay. Bukod niya nung all the time mga harong nandiyan ka tabi mga nag-aamo at mga long taway rum mga parkala jumatukan mga mag-discuss. Abnormal ka to. Mayroon ng tabi mga uno nila pagsagaan. Sa ibot hama kausugan kawanahan ando ayo to misang kamo dirugalan. Ayo to damon magtuy maluhay-luhay ka to mamuklang sisingkab tangan imyan kita hibugit tanakaw, o butasan tanakaw. Sabing parkala ini mga palang wana ka may Islam, nando ini managbugat wan. Sa panging kabtangan, natus sare, pagtaon, kabtangan na may matampan, iyan mo lang mo butasan tanakaw, at abiyutasan tanakaw, inyan to, di na maghagat suway magsurat pa. Iban mabugat pa Allah Ta'ala. Mabugat pa Allah Ta'ala. Mabugat ito. Damikyan katuan, hika, biya na sintiug sok mo sin. Sin mahait in jantong sinasawang mo na. Amon yan mo lang mo, butasan tanakaw, masakitad to pang asawa mo, sakitad to. Na minsan pa sa pamalamog, nung kalalanguan, at nangayon ko kamapan bagtoy na, tuwan. Yan tura, hindi pa mimikit ka pa. Sa mamugat yan to tarin, labas yung babae katuan, naman ang pangatayan. Aon wakto, malaway mahansol yung pangatayan niya. Hanggang na lang mga sila, lang tabi mga magkakaptanan, ayaw ka tuod, mamisarahe, simparkala ang mga hikasakit sin pangatayan, sinabuk din ang mga pagkahimo. Labi luwa mga asawa mo. Sa bang mo kikaptang na namuin, hikapali sin pangatayan niya, minsan pa ka na ngayon ka nag-sorry ka, nakahangi mo, pagbalik-balikan, puwan mamapari, mataklob na sa ito ng peklat ka tuwan. Aw na peklat ito tuwan. Hanggang na, aw na yung mga amok, ini ka tuwan na, di na maray kumunta ni mong kwanta ini, waktu ta. Katungod si mga amuin. So ini katuan hanggang na magpakakabtan medyo kausuhan. Marasin duwa nila. Pastor nila. Na amok din sa mga amuin ama kaon anak na katuan biya mga pagdukalan.
I-observe na anak niya, may anak pinagduruan na dyan ni. Biyaon sa katuan, tayo pagtawag ka bata-bata, biya mo, bata-bata, ang nagduruan na dyan ni. Ano na siya ito? Amin lang niya po. Oo, ito pagtawag nila yun. Amon di, nagduruan na dyan, di ka tiyo magduruan. Di masaglasag man siya, sinaman niya, ito, biya ka nagduruan na dyan. Kung walaw na in, suway hinangon ko, at maigi namon pagduruan mo yan. Nalaw na biya na ako ini. Na nanali naman niya, bukwag to, piyutan siya katuan, lansang. Biyutang hamok supot-supot biya, nung anak karikaw. Maggawlang naruwalang karikaw. Kawa ko lang lansang yun, tukulan paringding yun. Sa kawa ko naruwalang, tukulan daw na. Pukpukon mo biya. Sabab in karyasa si Manong siya katuan, mo siya ruwalan, o wakto magkanam siya. Magkanam. So ay siya makapamagbang na biya, nang pabiya nagbus, kumuhin na mong niya. Nalansang na yun, lansang mo pa mo yun, ding-ding biya. Sa luway na niruwalan, put-put sa desa lansang biya, ang pasya mukpuk. Sampay lang tama, uwi bawa iginduwal niya, naumulong na siya. Naroon na iginduwal, nanaig na lang naman. Naway na. Nadiwalan siya nagbalik, ito na isa. Pagbalik katuan, hamok lansang na kung katuan niya, na iginduwal niya. Pagbalik, di na siya pagdukalan. Nalaw naman niya ako pagdukalan. Ano pagdukalan na rin na. Nagkarikulang na, katuan talong na. Kita hindi bakas pagpupukan mo sinunod. Pag kita rin tao silang sang katuan. Napulikit na. Napulikit na yun hindi. Napulikit na. Nalawang na biya, yung larutan lang sang yan. Nalarot niya na. Paglarot niya silang sang, naunang kita mo lang na paglarot. Nalaw na mga bustot na sao. Nalaw na anak tumtumaha. Amoyin mamungmung kaw, mamisara kaw kung marayaw, hataw hawak to ko nirugalan. Insan kaw na ngayon, kamaapan, nakahangin mo pagbalik-balikan. Huon maapon niya kaw, sumakawa, in pali pangatayan niya, amon na heard siya, sinkabtangan mo. Biya na sin simento yun, darot mo na yung lansang, sayaon pa, in bustot, in pali, sinamay lansang. Nabiyadahan mga palakwan, haka mga Islam, amon kita, bana. Ini wala kong iwan ka ng ginawa ng katuan. So na kita ini, manos siya, on waktu, lang ta, magkarasin ng indukan na siya. Sa ibot, muna nasihat ko pabaran ko. Iwan sin kita niyo katan, mga palakwan, haka mga Islam. Apabila kita diukalan, lauta, doon halaw man simbay, ayaw to ni sabot tato, ikabtang tayo, puklas yung kabtangan pa asawa tamang kabtangan, biya mga pagbutas ini. Sabab na, sa batik atuan hinuon, bukon na ito, biya, bukon bakay yun. Sabab nga ta, banging kabtangan mo, amuin matampal, in nabistara mo lang mo, biyutasan tanakaw, magtuwi ito automatic atuan mo siya. Butas siya magtuwi. Butas siya magtuwi. Bukon maghadat suway lang na magpasa, magsulat, inyan, document sa jagatuan na katarangan sinagbutas na kamo. Arapon iniyan mo butasan tanan ka inya tupog toy bitag butas na magtoy. Mabilang na bukta sa katuan. Na pagkarwara. Ang pagkarwara. Na bang nagkaroon biyeta. Subhanallah. Na ini mga panahon na mga Islam indi nga mga alhamdulillah manutyo nga mga pangadjian amuin long ta kiatok basing kami basing murug kalasahan. Apaliharan si mga inya supaya kita nyo katan insyaallah subhanahu wa ta'ala. Amuin di na tumabakay-bakay pagbutas karna ini ni pagkala di ni kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kabalikan na mo. So ay amon last na tuod mahinang solution sin pag lawta sinamon ni karayaw sin dua amuin usog iman baway in pagbutas ang pabutason arapon mang di ando lumawag to duwa yung solution na mo bukod maaw yung pagbutas katuan. Na alhamdulillah yadto na in biya mga pangadyan na mo amin biya mga abutan sin waktu na mo ha bihayaon at inya in nasabot taron hay ni piagbisarahan ta tungod pa amin mga rukun sin pagbutas. At inya nakasabot kita ron hay ni duwa in atu dahil mga ini bista sin ini sarabihan dahil mga rukun sin mabista in pagbutas doon na yan. Manjari dahil doon na ini aon hikaupat niya amoy ini dahil mga rukun nito amin inda jinis sinamoy in pagbutas launta unin ngiyanan dahil naon dahil mga pagbutas lamud siya ini rin mga inihatihon sin kita niyo insyaallah ta'ala amoy in sa kaulaw lakyabin na to hawak to ini amo na yung pag-ianon lang niya at-talaq as-sunni muna na in hikarwa niya at-talaq al-bid'i
bihan Pabahagian dan pabahagian sinamin Sin pagbianon pagbutas. inda dinis sinamin pia mga Butas. pagbutas na ini sa buton na mo magbalik sampay sin ikatulong niya at talak albain at talak ar-raj'i bihan mataod sila iniring ang mga Mataod. ini nakalamod sa sabuton sin kita Inshallah, tungod sin subhanahu wa pagkala ini insyaallah subhanahu wa ta'ala pagday ni sila mga mataod amoy hangka ini akaran sila kataan ang Amok kajinis Amok nasa din buton po na mo buka amin waktu na to balik insyaallah Inshallah, subhanahu wa ta'ala so waktu na to ini lang tami abot na habihayaon na balikan na mo yari kita niyo ha amin programa sing kita niyo piagmanan sing kami paay na tadhabon biya na sinagi ini ni Allahu Ta'ala insi makinatato taniyo bang nato harap nakapakain na yung mga biyita na mo ini katantaan amoy in yari piagbasa na mo ini amoy nindaan harap patuhan Rabbul Alamin Inshallah. amoy hijajawab sing kita niyo bang kita niyo asubon sin Allahu Ta'ala na inari na to ya Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ikaw ra ya Allah yung pagtagipunan na mo iban ikaw ra in pangangayuan na mo sinununo kataan kahunahan na mo ya Allah ikaw ra so way bibingan sing kami bang bukon harap kay mo bihad to ra in biya mga hijajawab si mga sila amin di mo ta sasara sin Allah subhanahu wa ta'ala bisan pengkaaonan lang ta in kita nakalabay na laong sumakawa sa kita ni magbalik pa Allah subhanahu wa ta'ala na paring ha mga biyayta katutan niyo si mga kaulamaan na to laong niya bangkitan niyo na laong bangkitan niyo magbalik pa Allah subhanahu wa ta'ala sanggupan na to in kalawangan na hinang na to Sumanggop na kita. sumakawa in mga yato kalawangan na hinang na to pianglangan sin Allah ta'ala aun lawi mabugat deng hanto amo na in mga hinang piangdaakan sin Allah ta'ala kaya tinggalan na to asawbit to amo at turaysab hilamod na to ha amoy in janji na to pa Allah ta'ala ya Allah in mga hinang kaya tinggalan na mo biya mga sambahayang wala na mo kaya tunay na inyad to ini kawaktu rukaing ito na ko na ha amin waktu niya insyaallah subhanahu wa ta'ala ya Allah amin tumtumun ko na inamuin ini daakan mo sabab biya na sinari in mabugat dahing ha mga dusa sinipon amo na in dusa piyang daakan sin Allah ta'ala kay mo wala mo hinang atawa pangdaakan sin Allah ta'ala piyahil-pahil mo labi siya mabugat dahing sin nakalanggal kaw sin sara piyang langan sin Allah ta'ala kay mo manjari inya tuhinang mo na amo yan mga katawtay manghuran na manjari niya waktu ini in kami magpasampay sing kasila sa pakatan amin imalop ka mo waktu ini iban damikyan si mga silaway nakasaot imalop ka mo waktu ini yan dalong ta in YouTube karena inyan uwos yan sin pangadyan na to magtuy-tuy rayan sumud pa YouTube na manjarira o kayon sin siyo wala nakasaot sin namin waktu bihaon ini salam dua na kanyo katantan mga katawtay manghuran sibo dahalaw man sinula na to ini sampay pagwa mayo masuok na iban pagsukor pa mga sila amin wala na mo ta si kato taniyo ha programa na to ini dahil di ha Islam TV ni Daul Islam Foundation ha Channel 50 Siniskay Cable mga katawtay manghuran na kami Islam na hiwalik ko in kapatod pa amoy in ini law tapindo ako isay kalim nading serta maghatam na sin ini pangadyan na to ako ini palitapan. Alhamdulillah mga palang mga kami Islam timubtob na sabing waktu sing kami haruman ini insyaallah subhanahu wa ta'ala binasin ari pagbalik-balikan na mo na in kami insyaallah nakakitaan niyo ra masing-masing insyaallah ang hero sin Allah subhanahu wa ta'ala di ha programa sing kita ni paina tad habon amo imbeda sina mo lang tawakto sin dumin ni katuan insyaallah so insyaallah subhanahu wa ta'ala aun pareha man nakapin pangadjian ta mataod pa yadto in mapatut tabi sarahon paliharan sin nikah ini ni insyaallah subhanahu wa ta'ala kaluraman natin na mga makontinue sing kita mo dahil ha amin idin sin Allah subhanahu wa ta'ala insyaallah so murah-murahan na dyan mga palang na kami sa mga min kamo yan masi-masi imaalop kamo salam ka sila sa mga pamawaybay sing kamo hakatan di naman hadaira sin sambuangan katuan sa mga purawaguan hula amon yan sila kimi kita live stream katuan kita
lang ta mga Qatar, mga Dubai, katuan yan, mga katutay Saudi. sa bahay mga Saudi adto ang may mga sila bukod lang tabi mga sa buhaynan nila na yan sila kimikita insyaallah subhanahu wa ta'ala lapain kamukatan tukbalasin salam kasila sa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.